amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini yang kita awali dengan semat Ramadan, mengingatkan kaum muslimin tentang kelebihan Ramadan dan puasa adalah sangat sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab prinsip dalam Islam, amal tak sempurna tanpa ilmu. Oleh sebab itu, karena kedatangan Ramadan hanya sekali setahun, para jamaah umat Islam perlu disegarkan kembali ingatannya, pengetahuannya tentang fadilat dan kelebihan Ramadan. Itu sebabnya hari ini para pendakwah diberi beberapa topik yang berbeza. Ahlan wa sahlan ya Ramadan, Ramadan al-Mubarak. Malah ada yang sampai menggunakan istilah syoknya Ramadan, menunjukkan mereka ingin menyatakan rasa happy menghadapi kedatangan Ramadan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, amalan tanpa ilmu tidak akan sempurna. Oleh sebab itu, sangat tepat kalau pada hari ini kerajaan Malaysia menetapkan untuk lihat anak bulan, kalau tak salah. Sebab hari ini 29 Sya'ban. Kalau nampak anak bulan esok puasa, bila tidak nampak kita akan puasa pada hari Rabu insya-Allah. Pagi tadi Ustaz dapat telefon dari Indonesia bahawa ada satu kelompok akan puasa esok di Indonesia. Tentang melihat anak bulan, Indonesia sama dengan hari ini juga. Tak perlu Ustaz sebut kelompok mana, tapi tentu saja majoriti ikut ketetapan pemerintah. Sebenarnya hadirin dan hadirat, bila kita lihat sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, begitu jelas. Sumu li ru'yati waftiru li ru'yati fa in ghamma alaikum faqmilu iddata sya'bana 30 yauman. Peganglah puasa dengan melihat anak bulan. Peganglah hari raya dengan juga lihat anak bulan. Jika langit mendung sehingga anak bulan tidak nampak, sempurnakan bilangan Sya'ban 30 hari. Betul tak? Itu sangat sesuai dengan apa yang kita yakini. Apalagi Malaysia mempunyai peralatan yang cukup canggih untuk melihat anak bulan. Kita yakini saja, takkan pemerintah akan berbohong dalam hal ini. Ini masalah agama. Betul tak? Dalam konteks ini, dengan peralatan di kawasan-kawasan yang telah ditetapkan, kita ikuti saja apa arahan pemerintah dalam hal ini. Hadirin dan hadirat, mungkin untuk membahas buku ini secara detail dalam satu sesi mungkin tidak mungkin. Cuma lihat kandungan muka 1. Pertama sekali kita kena ingat apa dia syarat ibadat yang makbul. Yang kedua, siam Ramadan, iaitu puasa Ramadan. Kelebihan bulan Ramadan, keutamaan puasa Ramadan, hukum hakam puasa Ramadan. Apa makna puasa?
dalil kewajiban puasa, bila puasa Ramadan diwajibkan, rukun puasa, syarat wajib puasa, bila anak wajib berpuasa, syarat sah puasa, perkara membatalkan puasa. Selanjutnya adab-adab puasa. Pertama, melambatkan sahur. Yang kedua, segera berbuka dengan korma, berdoa ketika berbuka dan dalam puasa, berdoa ketika berbuka dan dalam kita sedang berpuasa, memperbanyak sedekah, iftar saimin, memberi makan orang-orang yang berpuasa, banyak membaca Al-Quran, menjauhi segala maksiat, qiyam Ramadan, bersungguh-sungguh beribadat 10 akhir Ramadan. Dan yang terakhir, i'tikaf 10 Ramadan terakhir. Demikian ditilannya. Dan terakhir, sikap manusia ketika berpuasa. Dan terakhir sekali, himpunan doa dan zikir. Hadirin dan hadirat, supaya lebih mencakupi penjelasan dalam satu sesi ini, Ustaz akan sebut semua, cuma penjelasannya secara singkat. Boleh? Sebab kita semua sedia maklum, cuma tidak mengingatkan balik saja. Hadirin dan hadirat, satu perkara yang bagus Ustaz sebut sebagai mukaddimah. Berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, betul tak Ramadan bulan yang penuh berkat? Berkat mengandung makna banyak ganjaran pahala, dan pahala yang bakal kita terima berterus-terusan tanpa dikurangi. Sebab al-barakah ada kaitannya dengan al-birkah. Apa makna al-birkah? Kolam. Dan kolam dinamakan kolam selagi banyak airnya dan tetap airnya. Keberkatan bulan Ramadan diperolehi oleh semua orang atau tidak? Buat perbandingan, Mekah Al-Mukarramah betul tak tanah suci? Apakah semua orang yang berada di dalamnya suci? Abu Jahal juga bertempat di Mekah. Bangla-bangla dan orang-orang pedagang-pedagang yang menipu banyak jemaah haji juga berada di tanah suci, tapi mereka tak suci. Macam itulah kedatangan bulan Ramadan. Ramadan bulan suci. Bukan semua orang yang memasuki Ramadan dapat kelebihan Ramadan. Dia tergantung pada setiap individu. Tidak cari atau tidak. Boleh faham Ustaz? Yes. Atas dasar itu, pertama sekali yang perlu kita ingat bagi pandangan Ustaz, kita mesti tahu apa dia syarat amal diterima, sehingga kita layak mendapat ganjaran yang banyak. Pertama, Muslim. Yang kedua, ikhlas. Yang ketiga, ikut cara Nabi. Kan itu ringkasnya. Alhamdulillah, syarat pertama kita dah punya. Semua kita muslimin, muslimat. Syarat kedua pula, biasanya kita lakukan puasa dengan niat yang ikhlas lillah. Tapi banyak di kalangan umat yang terlepas pandang dengan syarat yang ketiga amal diterima. Apa dia? Ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak salah, Ustaz dah perkenalkan minggu lalu satu istilah yang artinya penghalang menurut pandangan agama amalan seseorang diterima oleh Allah dan selanjutnya mendapat pahala. Penghalang amal diterima menurut syarak itu dipanggil, dah lupa, mani syar'i. Atau Ustaz belum sebut lagi? Sudah. Memang senang bilang belum Ustaz. Ibu-ibu jangan hanya ingat manik-manik yang berada di sini lah, dah. Ingat bila tengok manik saja yang kelap-kelip itu, ingat manik syar'i. Tolong ulang. Barangkali kita biasa dengar uzur syar'i. Yes, ada. Tak perlu berpuasa ibu-ibu andai kata sedang period.
lelaki, wanita bila sakit, bila musafir boleh tidak berpuasa? Boleh. Itu namanya uzur syar'i. Tapi mani syar'i, iaitu sebab-sebab yang boleh jadi penghalang amal kita diterima oleh Allah. Kita bersedekah, kita berpuasa, salat, termasuk tak mani syar'i bila kita lakukan itu dengan riya? Boleh tak? Riya mani syar'i. Boleh tak juga penghalang amal kita diterima oleh Allah bila kita buat bid'ah dalam beribadat? Ya, sebab Nabi bersabda, siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amal itu ditolak. Ditolak, itu dia maksudnya mani syar'i. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, setelah kita jelaskan, nanti tolong baca dengan lebih sempurna apa yang kita sebutkan tadi. Syarat agar amal kita diterima dan selanjutnya diberi ganjaran di akhirat nanti ada berapa tadi? 3. Pertama, Islam. Yang kedua, ikhlas. Yang ketiga, ittiba'ur rasul, atau ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa yang Ustaz katakan bahawa menyebut tentang kelebihan Ramadan, puasa, adab-adabnya, syarat rukunnya, ini sesuai dengan sunnah Nabi. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dah dekat Ramadan seperti ini, beliau selalu berkata atau memberi pidato atau tazkirah ringkas kepada para sahabat. Tolong ikuti hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Bila dekat dengan Ramadan, apa kata Nabi? Tolong ikuti. Qad ja'akum syahrun mubarak. Lihat muka surat 9, kelebihan bulan Ramadan. Ustaz singkatkan saja ucapan baginda. Ulang sekali lagi. Qad ja'akum syahrun mubarak. Iftaradallahu alaikum siyamah. Tuftahu fihi abwabul jannah. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Wa tughallu fihi syayatin. Fihi laylatun khairum min alfi syahrin. Man hurima khairaha faqad hurim. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika akan tiba Ramadan, telah datang kepadamu bulan yang diberkati. Allah telah mewajibkan ke atasmu berpuasa di dalamnya. Pada bulan itu pintu-pintu syurga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan para syaitan diikat. Juga terdapat pada bulan itu satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Barang siapa tidak memperolehi kebaikannya, maka dia tidak memperolehi apa-apa. Setengah ulama mengartikan warning terakhir itu, siapa yang tidak mendapat kelebihan Ramadan, dia sungguh insan yang celaka. Na'udzubillahi min zalik. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak bermaksud untuk baca, tetapi cukup jelaskan, saat ini anda semua berada di ambang pintu bulan berkat. Adakah isyarat bulan berkat itu bulan Ramadan? Sebab Nabi ikuti dengan ungkapan berikutnya, iftaradallahu alaikum siyamah. Kamu diwajibkan, difardukan berpuasa pada bulan itu. Betul tak? Menguatkan lagi maksud bulan itu bulan Ramadan. Sekali lagi Ustaz ulang, bulan Ramadan dikatakan bulan berkat karena di dalam bulan Ramadan ada unsur banyak pahala yang kita layak terima. Yang kedua, pahala yang kita terima tetap tidak dikurangi oleh Allah. Oleh sebab itu pandangan seorang sahabat, Sufyan bin Uyainah, andai kata nanti kita terpaksa cover kesalahan kita dengan sesama manusia di akhirat nanti dengan pahala-pahala yang telah kita buat,
Pernah dengar istilah muflis hakiki? Yaitu orang yang bankruptcy, orang yang papa kedana pada hari akhirat karena terlalu banyak menzalimi manusia. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa taala akan ambil pahala daripadanya, beri kepada orang yang dia zalimi. Sampai kepada bab puasa, ini pandangan Sufyan bin Uyainah. Karena dia ada pahala puasa, Allah akan ambil dari pahala puasanya, tapi pahala puasanya tetap tidak dikurangi oleh Allah. Nampak tak kelebihan puasa? Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, kullu amali bani Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Semua amal anak cucu Adam untuk mereka masing-masing, kecuali puasa, kata Allah. Puasa adalah untukku, aku akan beri ganjaran puasa sesuka hatiku. Sama tak dengan kelebihan sabar? Sama tak dengan kelebihan sabar? Mula-mula kan Allah turunkan setiap amal baik diberi ganjaran 10. Lalu Nabi minta agar ditambah. Turun akhirnya ayat 261 Al-Baqarah yang kita sebut dengan ayat multi level. Ketika turun ayat multi level berganda-ganda, Nabi minta lagi, akhirnya turun ayat 10 surat Az-Zumar, yaitu Allah akan beri ganjaran siapa yang sabar bighairi hisab. Tolong ulang, bighairi hisab. Unlimited. Tidak ada limitnya. Itu tak usah unlimited diulang. Mungkin dikiranya bahasa Arab itu. Tak apa. Apa makna bighairi hisab? Ada dua maknanya. Masuk syurga tanpa hisab, itu satu tafsiran. Yang kedua, ganjaran yang Allah bagi tidak ada limitnya. Oleh sebab itu, saum yang maknanya puasa, sabar dengan maknanya sabar, ada tak kesamaannya dari sudut pahala? Oleh sebab itu, betul tak Ramadan dipanggil juga dengan bulan sabar? Yes. Apalagi saum dengan sabar, dia punya makna menurut bahasa sama, yaitu imsak. Apa makna imsak? Menahan. Puasa menahan, sabar juga menahan. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Lihat muka surat 11. Selain hadis di atas, masih banyak lagi hadis-hadis lain yang menyatakan kelebihan bulan Ramadan. Antaranya muka surat 12, seruan malaikat dalam Ramadan. Apa dia seruan malaikat dalam bulan Ramadan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat menyeru dalam bulan Ramadan. Setiap masuk saja Ramadan, malam ini atau malam esok, tolong ikuti apa kata malaikat. Ya baghiyal khair abshir, ya baghiyasy syarr aqsir, hatta yanqadi Ramadan. Hai orang-orang yang menginginkan kebaikan, bergembiralah. Wahai orang yang menginginkan kejahatan, hentikanlah. Ucapan malaikat itu berterusan sehingga berakhir bulan Ramadan. Hadis riwayat Imam Ahmad An-Nasai dan sanadnya baik, jayyid. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan ciri-ciri utama, matlamat utama Ramadan diwajibkan oleh Allah supaya kita jadi insan yang bertakwa? Betul tak? Tolong ikuti ayat 183 Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Dengan berpuasa kamu akan jadi insan yang bertakwa. Menurut urutan ayat-ayat Al-Quran dari awal, mula-mula sifat orang yang bertakwa disebut oleh Allah pada ayat
tiga dari surat Al-Baqarah, yuqimuna salah atau alladzina yu'minuna bil ghaib. Betul tak? Mendirikan salat, sifat kedua, muttaqin. Mengeluarkan zakat, sifat ketiga. Nomor satu, mereka yang beriman kepada yang gaib. Betul tak tentang seruan malaikat sepanjang Ramadan itu sesuatu perkara yang gaib? Oleh sebab itu, karena hadis ini hadis yang baik, maka kita wajib percaya adanya seruan itu, walaupun telinga kasar kita ni tak dengar. Wahai orang-orang yang ingin berbuat baik, pertingkatkanlah amal baikmu dalam Ramadan. Wahai orang-orang yang ada bercadang nak buat perkara tak senonoh, hentikanlah, jangan buat. Itu maksudnya. Yang kedua, Ramadan menghapus dosa sebelumnya. Kalau Ustaz boleh buat contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya salat yang 5 dan Jumaat ke Jumaat berikutnya dan Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa-dosa, di antaranya jika dosa-dosa besar dijauhi. Oleh sebab itu, dengan datangnya bulan Ramadan, kalau kita tadi dapat salat subuh, kemudian kita pula dapat salat zuhur, segala dosa kecil in between, begitu dapat salat zuhur, betul tak terhapus? Itu maksudnya. Di antara salat yang 5, Ramadan ke Ramadan berikutnya, penghapus dosa di antara keduanya, selagi dosa besar dijauhi. Itu sebabnya, bila kita dapat dua hari lagi, insya Allah Ramadan, begitu dapat Ramadan dan mula berpuasa, segala dosa-dosa kecil in between Ramadan to Ramadan terhapus dengan sendirinya. Itu kelebihan Ramadan. Begitu juga ayat atau hadis berikutnya, sabda Nabi, barang siapa berpuasa Ramadan dan dia mengetahui batasan-batasannya dan dia memelihara apa yang sepatutnya dia pelihara, niscaya puasanya itu menghapuskan dosa-dosanya, dosa-dosa sebelumnya. Hadis riwayat Imam Ahmad Al-Baihaqi dan sanadnya baik. Ini lebih-lebih lagi hadis berikutnya, buka surat 14, tolong ikuti. Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa berpuasa Ramadan karena dorongan imannya dan mengharap balasan pahala, niscaya akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Ini sebagai tambahan kelebihan tentang bulan Ramadan. Itu sebabnya dalam satu riwayat dikatakan, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nasu ma fi Ramadan minal fadl latamannat ummati an yakuna Ramadan as-sanatu kulluha." Andai kata manusia mengetahui kelebihan bulan Ramadan, niscaya umatku menginginkan kalau boleh semua bulan dalam setahun semuanya bernama Ramadan. Oh, itu memberi gambaran apa? Hebat tak kelebihan yang ada dalam Ramadan, dan memberi isyarat tak ada kelebihan dalam Ramadan pada bulan lain. Itu tentu saja bagi yang mengetahui kelebihan Ramadan. Bagi yang tidak tahu pula, minta maaf, mungkin kita boleh kata, dia akan berkata, kalau boleh jangan ada Ramadan dalam setahun. Terbayang bulan susah, bulan ini, bulan lapar, enggak. Bagi kita tidak. Kita hendaknya tertunggu-tunggu kelebihan atau bulan Ramadan, karena kelebihannya luar biasa. Ustaz tadi dah sebut dah. Tolong ikuti saja pada bahagian awalnya, apa sabda Nabi dalam hadis kursi. Qala Allah Ta'ala, kullu amali ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Semua amal anak cucu Adam untuknya kecuali puasa. Sesungguhnya puasa adalah untukku. Untukku di sini untuk siapa? Untuk Allah, dan aku akan membalas puasa. Maksudnya sesuka hatiku. Ini kelebihan. Sebab kaedah dalam bahasa, setiap sesuatu yang disandarkan kepada Allah,
mesti membawa makna hebat. Kitab, dari sekian banyak kitab, betul tak kitabullah paling mulia? Dari sekian rumah, betul tak rumah Allah paling mulia? Setiap rasul atau utusan, betul tak Rasulullah yang paling mulia? Termasuk hamba Allah yang dalam bahasa Arabnya Abdullah. Allahu Akbar. Bapak-bapak jangan jealous. Begitu kata Nabi. Oleh sebab itu segala amal anak cucu Adam untuk mereka masing-masing kecuali puasa. Puasa adalah untukku. Bukan maknanya kita tak dapat pahala. Tak. Menyandarkan pahala puasa kepada Allah membawa makna apa? Hebat, istimewa dan lain-lain. Macam mana tak istimewa? Ganjarannya Allah akan beri sesuka hati Allah atau menurut kehendak Allah. Kita teruskan dengan matlamat puasa. Hadirin dan hadirat, lihat muka surat 19. Tujuan semua ibadat yang diperintahkan oleh Allah adalah untuk membentuk akhlak yang mulia bagi pelakunya. Seperti salat bertujuan agar kita dapat menjauhi perkara keji dan mungkar. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat, sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Al-Ankabut 45. Al-Ankabut 45. Itu rujukan tentang fadilat salat. Seperti salat bertujuan agar kita dapat menjauhi perkara keji dan mungkar, zakat agar kita prihatin dan turut merasa simpati kepada orang lain yang kurang bernasib baik, haji dan umrah untuk membentuk sifat perpaduan, kesamaan, toleransi, berpandangan terbuka dan lain-lain. Dalam hal ini tidak kecuali ibadat puasa. Di antara tujuan utama puasa ialah agar ibadat tersebut dapat membentuk pelakunya menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah di dalam firman-Nya. Tolong ulang sekali lagi. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Jadi jelas dari ayat ini, matlamat Allah suruh kita berpuasa agar kita menjadi orang yang bertakwa. Apa makna takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Oleh sebab itu, sebagaimana janji Allah tentang salat, bila salat dilakukan, orang itu tidak akan suka kepada perkara keji dan mungkar. Oleh sebab itu, bila ada seseorang yang tak pernah tinggal salat, ternyata perbuatan keji dan mungkar masih dibuat, kita hendak kata kemungkinannya, yang pertama, Allah bohong dengan janjinya, subhanallah, maha suci Allah, atau salat orang tersebut yang tak sempurna. Kemungkinan pertama mustahil, betul tak? Dan Allah tak pernah mungkir janji. Maha suci Allah daripada berbohong. Nah kalau begitu, orang yang salat tak tinggal tapi masih lagi buat perbuatan-perbuatan keji menunjukkan salatnya sempurna atau tidak? Demikianlah artinya bila umur dah 60, paling kurang kalau 60 bermakna kalau kurang 20 saja dah 40 kali Ramadan dilalui. Dah umur 60 tak takwa juga. Ini bukan menyindir ya. Ini cakap betul.
Apa sebab? Belum takwa juga. Masih banyak lagi suruhan Allah tak dibuat, larangan Allah dilanggar. Jangan tuduh Allah bohong, tapi tuduhlah diri kita yang barangkali puasa kita yang belum memenuhi kehendak Allah dan Rasul. Berbalik kepada syarat amal diterima tadi ada berapa? Pertama Muslim, yang kedua ikhlas, yang ketiga barangkali yang ketiga itu kita tidak ikut cara puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barangkali kita tidak tuduh, tapi kita lebih baik merendah diri, barangkali puasa saya yang tak sempurna lagi. Oleh sebab itu, maklumat tentang apa amalan-amalan Rasul yang Rasul lakukan dalam bulan Ramadan, mustahak tak? Sangat mustahak. Ingat bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, Rasul sallallahu alaihi wasallam manfaatkan masa 24 jam dalam satu hari Ramadan itu lebih berbanding beliau manfaatkan masa itu di luar Ramadan. Nanti kita akan buktikan lebih-lebih lagi 10 Ramadan terakhir. Betul tak? Yang Aisyah gambarkan begini. Tolong ikuti. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhalal ushral awakhir ahyal layali wa aiqaza ahlahu wa shadda mi'zarah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila memasuki saja 10 Ramadan terakhir, beliau akan hidupkan malam-malamnya, beliau akan bangkitkan ahli keluarga semuanya, dan beliau cerutkan ikatan kainnya. Yang terakhir itu kiasan, beliau tidak lagi bergaul suami istri karena konsentrit kepada ibadat pada Allah. Menurut riwayat yang lain, Nabi beramal melebihi dalam bulan Ramadan, melebihi daripada bulan-bulan yang lain. Baiklah hadirin dan hadirat, oleh sebab itu bagus sekali kalau kita mengetahui hukum hakam puasa Ramadan. Semua kita tahu makna puasa. Ustaz singkatkan saja. Menurut bahasa, puasa artinya imsak. Apa makna imsak? Menahan. Dan menurut istilah agama pula ialah menahan diri daripada makan, minum, jima dan segala yang boleh membatalkannya sejak dari terbit fajar yang kedua hingga terbenam matahari. Itu dia definisi puasa Ramadan. Tentang dalil kewajiban puasa, kita tadi dah baca dah ayat Quran 183 dari surat Al-Baqarah. Adapun tentang dalil kewajiban puasa dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, ini hadis utama dalam agama Islam. Bunyal Islamu ala khamsin. Bunyal Islamu ala khamsin. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa saumu ramadana wa hajjul baitil haram. Islam didirikan di atas 5 tiang, yaitu syahadat tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, puasa Ramadan dan pergi haji ke Baitullah. Hadis muttafaq alaih, disepakati bersama oleh Bukhari dan Muslim. Semua kita tahu, sejak kecil lagi kita dah hafal rukun Islam yang 5. Cuma kalau Ustaz boleh tambah sedikit, yang Ustaz pernah sebut di sini tentang kajian atau pandangan Imam Ibnul Qayyim terhadap rukun Islam, yang banyak di antara kita terlepas pandang. Apa dia? Kata beliau, 2 kalimah syahadat yang mengatasi ibadat-ibadat utama salat, puasa dan zakat dan haji, memberi isyarat semua itu tidak akan diterima oleh Allah bila orang tersebut tidak syahadat dahulu. Betul tak? Non-Muslim bila salat, puasa tak dapat pahala, sebab syaratnya amal diterima Islam dahulu. Okey, setelah memeluk Islam 2 kalimah syahadat,
Semua ibadat-ibadat tersebut yang 4 utama itu, salat, puasa, zakat dan haji, Allah tak terima. Walaupun dia sudah Muslim, bila tidak ada syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama atau syarat pertama ikhlas, tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, tidak ada Tuhan yang layak disembah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu, kamu puasa, zakat, haji, salat, umrah, zikir, doa, nazar, mesti lillah, ikhlas. Dan banyak di kalangan umat yang terlepas pandang terhadap syarat yang kedua. Kata beliau, syarat yang kedua tersirat di dalam syahadat yang kedua, iaitu ittiba'u Muhammad, ikut Muhammad, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Oleh sebab itu salat, puasa, walaupun ikhlas dilakukan oleh Muslim, masih lagi terdedah dengan mani syar'i. Masih faham? Mani syar'i bila dia puasa tidak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita dah hafal dari kecil lagi rukun Islam, tapi falsafah itu, betul tak? Rasanya kita baru tahu. Oh, macam itu rupanya. Baiklah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila puasa Ramadan diwajibkan, bagus juga Ustaz sebut di sini. Sebab sebagaimana yang terjadi di Indonesia, kadang-kadang juga terjadi di Malaysia. Iaitu puasa lebih awal. Puasa Ramadan diwajibkan ialah setelah kelihatan hilal atau bulan sabit atau anak bulan Ramadan, atau setelah bulan Sya'ban genap 30 hari. Puasa Ramadan wajib dilakukan apabila hilal atau awal Ramadan disaksikan oleh seorang saksi yang dipercayai, sedangkan awal bulan-bulan lainnya ditentukan dengan kesaksian 2 orang saksi yang dipercayai, seperti penentuan awal Syawal. Ustaz jelaskan. Andai kata bahagian-bahagian mana yang tidak nampak anak bulan, lalu ada satu orang yang boleh dipercayai, dia mendakwa ketika dia menjaring di lautan, kalau di padang pasir, kalau orang-orang di Sahara melihat anak bulan, karena begitu clear, umat Islam yang dengar berita itu wajib puasa, walaupun saksi itu satu orang. Tapi apabila satu orang mendakwa, dia nampak hilal atau anak bulan Syawal yang esok hari raya, tak diterima kalau satu orang, mesti 2 orang. Sebab ada kemungkinan tak raya cepat. Ini ketentuan agama. Allahu a'lam apa hikmahnya. Saya kira ada setengah orang tak cepat, katakan saja dia pakat-pakat. Hadirin dan hadirat, bagus juga perkara yang sangat utama untuk kita ketahui dalam puasa ialah rukun-rukun puasa. Pertama, menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Jaga makan, minum dan lain-lain. Yang kedua, niat. Niat mestilah dilakukan pada setiap malam dalam bulan Ramadan setelah terbit fajar. Sebelum terbit fajar. Sebelum terbit fajar. Boleh tak kita mula niat untuk puasa esok setelah azan maghrib? Boleh tak? Boleh. Walaupun kita biasanya, jadi amalan orang-orang Asia Tenggara ini, pasang niat biasanya habis tarawih, ramai-ramai nawaitu sauma ghadin. Yang itu tu dah tak payah lagi dah. Sebab niat tempatnya di mana? Di lidah ke atau di hati? Tolong ikuti apa kata ulama fiqh. Makanun niyyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati, bukan pada lidah. Oleh sebab itu, niatkan saja. Malah kata setengah ulama, bila kita sahur saja jam 4, jam 5, sudah consider niat dah. Betul tak? Kita tidak biasa sarapan pagi-pagi buta. Bila kita makan saja before azan subuh, maknanya mesti ada kesengajaan untuk puasa esok. Itu pun dah dianggap niat dah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Jadi rukun puasa dua saja. Pertama niat, yang kedua menahan dari segala yang membatalkan. Dia terbalik daripada rukun mandi hadas besar. Yang pertama sama niat, yang kedua jangan ada yang menahan air sampai ke kulit. Betul tak? Puasa niat, yang kedua menahan dari segala yang membatalkan puasa. Yang kedua, adapun mandi junub, pertama niat, yang kedua jangan ada yang menahan air sampai ke permukaan kulit. Betul tak? Seperti cat, seperti sisik ikan, jangan ada sehingga boleh membatalkan atau membuat mandi junub kita tidak sah. Dua saja syaratnya. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, adapun syarat wajib puasa. Bila seseorang itu wajib berpuasa? Yang pertama Islam. Itu sebabnya ayat mewajibkan puasa tadi, ayat 183 diawali dengan ya ayuhan nas, ya ayyuhallazina kafaru, atau ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu maknanya hanya orang beriman saja yang wajib puasa. Oleh sebab itu kita tidak perlu heran andai kata non-Muslim tidak berpuasa. Walaupun apa yang terjadi kadang-kadang terbalik. Orang kafir perlu tak merasa heran bila ada orang Islam tak berpuasa? Kita tak perlu heran bila non-Muslim tak berpuasa. Tapi non-Muslim akan heran si Ahmad tak berpuasa. Betul tak? Hadirin dan hadirat, ingat apa kata Nabi. Nanti mungkin kita ada sebut. Siapa yang meninggalkan puasa Ramadan dengan sengaja tanpa uzur syar'i, dosa puasa Ramadan sehari yang dia tinggal itu dia tidak boleh cover walaupun dia puasa seumur hidupnya tanpa uzur syar'i. Betul tak? Maknanya dia tinggalkan dengan sengaja. Ia memberi satu gambaran dosanya sangat besar. Yang kedua baligh. Maknanya anak-anak belum wajib, tapi untuk dididik, mendidik boleh tak? Boleh. Walaupun tidak penuh satu hari, dia berpuasa waktu lunch, umpamanya dia berbuka waktu lunch, boleh. Untuk maksud mendidik. Tapi bapa-bapa dan ibu-ibu kita yang sudah baligh ni, jangan gunakan hadis Nabi. Buatlah suruhan Allah apa yang kamu termampu. Akhirnya banyak yang memanglah tidak breakfast. Waktu lunch dia lunch, kemudian tahan balik. Kemudian orang buka dia berbuka. Ketika ditanya mengapa buat macam itu, ya Ustaz, itu yang termampu. Tak ada istilah itu, tak ada. Bagi yang sakit memang tak mampu, boleh tak berpuasa. Malah tak perlu diganti lagi. Bila sakitnya itu kronik, umpamanya gastriknya dah sampai ke peringkat ulcer, umpamanya kansernya dah stage 4, yang doktor kata mesti makan obat, tak boleh berpuasa. Tak payah dibayar puasanya, cukup bayar fidyah saja. Sebab itu termasuk ke dalam ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tak mampu berpuasa, cukup beri fidyah sahaja. Hadirin dan hadirat, yang ketiga aqil, iaitu berakal. Orang gila tidak diwajibkan. Dan yang keempat mampu untuk berpuasa. Oleh sebab itu orang yang sudah lanjut usia seperti dah umur 90 tahun, 95 tahun, 80 tahun, atau masih muda tapi mengidap penyakit yang kronik, boleh tak tidak berpuasa? Termasuk juga kata para ulama fiqh, orang yang menyara anak isteri dan kerjanya pula berat, seperti di kawasan perlombongan, seperti umpamanya buruh kontrak, berpanas, tak boleh sehari pun rehat, karena tak kerja tak makan keluarga. Nah, dalam hal ini dia
boleh tidak berpuasa. Dan kalau itu berterus-terusan, malah dia cukup bayar fidyah sahaja. Begitu pandangan. Kita boleh setuju, boleh tidak, tapi itu pandangan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian. Okey. Syarat sah puasa. Bila anak wajib puasa, itu kita lihatlah keadaannya. Kalau salat kan disebut oleh jelas-jelas oleh Rasulullah bermula umur berapa? 7 tahun. Demikian juga puasa. Kalau tak mampu tak mengapa. Syarat sah puasa. Ada 6 syarat sah puasa. Pertama, Islam. Maknanya orang kafir berpuasa, puasanya tidak akan sah. Yang kedua, berakal. Tidak sah puasa orang gila. Tamyiz, iaitu tidak sah puasa anak kecil yang belum dapat membezakan antara baik dan buruk. Hadirin dan hadirat, umur mumayyiz berapa tahun? 7 tahun. Atas dasar itulah mengapa mana-mana negara menetapkan mula masuk sekolah rendah itu, kalau di seberang sekolah dasar atau sekolah rendah adalah umur 7 tahun. Sebab dia dapat membezakan bagus atau tidak kencing di tengah-tengah atau dalam kelas atau tidak. Dia dapat bezakan yang baik itu adalah di dalam tandas. Betul tak? Begitulah mengapa umur itu diambil. Sebab Islam telah menetapkan umur mumayyiz itu bermula umur berapa? Kita tak nafikan. Barangkali budak-budak yang brilian, dia sudah mumayyiz barangkali lebih awal. Apalagi sekarang ini dengan adanya tadika umur 5, 6, betul tak? Oh, lebih-lebih lagi, terus terang saja, bukan merendah-rendahkan. Setuju tak? Anak-anak 5, 6 tahun kadang-kadang lebih pintar dengan iPad-nya dari orang tua. Betul tak? Oh, dia lancar sungguh. Orang tua tergagau-gagau. Ustaz sajalah kalau cucu itu datang, "Atuk, macam mana anak ini?" Sorry lah, tanya papa. Bapak dia yang ajar. Kita memang tak tahu dari satu sudut anak-anak. Tapi walau bagaimanapun dalam Islam umur mumayyiz bila bermula 7 tahun. Baik. Yang keempat, tidak haid. Oleh sebab itu, Ustaz setuju dengan pandangan para ulama dari Timur Tengah, terutama Arab Saudi, khususnya Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, tidak digalakkan untuk menelan pil tahan haid menjelang Ramadan, dan boleh sempena haji dan umrah. Boleh faham maksud saya? Haji dan umrah kadang-kadang itulah sekali dia tidak buat. Oleh sebab itu dia nasihat doktor boleh terhalang pada tarikh dia pergi berada di sana, daripada tawaf dan sebagainya, makan pil. Dibolehkan menurut, sebab pergi ke sana itu tak mudah. Tapi Ramadan, betul tak sudah ada ketentuannya? Betul tak? Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maaf, para isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kami disuruh oleh Rasulullah agar mengqada puasa yang kami tinggalkan kerana haid, dan kami tidak disuruh mengqadakan salat. Dari situ kita dah tahu dah. Oleh sebab itu, namun demikian, orang yang tidak berpuasa kerana haid atau atas sebab-sebab uzur syar'i lainnya, dia masih lagi boleh tak mendapat fadilat atau kelebihan bulan Ramadan? Boleh tak? Boleh, dia hanya tidak boleh berpuasa. Tapi dia boleh tak buat nasi biryani, gam, bagikan jiran tetangganya? Boleh tak? Boleh. Jangan lupa Sungai Besi. Allahu Akbar. Boleh. Dia baca selawat, dia berzikir, boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, tidak nifas. Tidak sah puasa wanita yang masih berada dalam nifasnya sehingga suci dari nifasnya. Dan yang keenam, niat. Nah, ini mungkin kita baru dengar. Apa dia Ustaz? Kaitannya
Puasa itu baru sah bila kita jaga niat. Bila rosak niat, puasa rosak. Walaupun sudah berniat malamnya. Betul tak tadi salah satu rukun puasa adalah niat pada malamnya? Cuma Ustaz lupa tadi tidak sebut. Ada beza tak antara puasa wajib dengan puasa sunat dalam hal niat? Ya, dia sama dengan salat. Qiyam, berdiri tegak, rukun untuk salat fardu. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Tetapi dia hanya sunat untuk salat sunat. Oleh sebab itu, habis salat maghrib dalam keadaan berdiri, tidak ada apa uzur. Bukan paralyzed, bukan sakit lutut. Lalu dengan sengaja buat salat sunat ba'diyah subuh dengan dalam keadaan duduk. Boleh tak? Boleh. Sebab qiyam ketika salat sunat hanya sunat. Begitulah tarawih, begitulah tahajud, witir, duha, rawatib. Semuanya hanya sunat. Nah, begitu halnya niat puasa wajib, sama ada Ramadan atau qada Ramadan atau nazar atau kafarat, niatnya mesti pada waktu malam. Tetapi untuk puasa sunat, boleh tak kita berniat waktu siang? Umpamanya hari ini kita terfikir yang kita belum sarapan lagi, lalu kita bercadang untuk berniat berpuasa sunat Isnin. Boleh tak? Boleh. Itu maksudnya. Maksudnya itu tentang niat sebagai rukun. Nah, adapun niat sebagai syarat, nah apa pula Ustaz? Ini dia. Tidak sah puasa Ramadan orang yang tidak berniat pada malamnya. Hal ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tadi dah sebut. Tolong ikuti, malam yubayyitin niyyah fala siyamalah. Barang siapa yang tidak berniat puasa pada malam hari sebelum fajar, maka tidak sah puasanya. Maksud Ustaz, mungkin perlu Ustaz tambah di sini. Mungkin tidak tertulis waktu itu. Niat sebagai syarat sah. Niat tersebut hendaklah berterus-terusan tanpa dicemari hingga berbuka. Bila seseorang tengah hari bercadang hendak berbuka nanti habis zuhur, mengakibatkan puasanya batal. Itu maksud Ustaz. Betul tak bermakna dia berniat untuk membatalkan, untuk cancel niat malamnya? Niat saja tak boleh, walaupun tak makan. Begitu pandangan para ulama. Begitu sebenarnya hadirin dan hadirat, bila kita salat niatkan menjelang takbiratul ihram atau kononnya dalam takbiratul ihram, boleh muqaranah bersamaan dengan takbir kita niat untuk salat. Dalam salat kita tidak boleh niatkan bercadang untuk batalkan. Tak boleh. Setengah ulama mengatakan dia boleh menjejaskan puasa kita. Apalagi minta maaf kalau ada orang-orang yang baru kahwin, seperti Ustaz sebut semalam, ada majlis perkahwinan. Sebagai nasihat tazkirah, Nabi bersabda, laisa siyamu minal akli wa syurbi wa innamas siyamu minal lagwi war rafathi. Bukanlah puasa setakat tidak makan dan tidak minum. Puasa yang sebenar-benar juga mesti meninggalkan laga dan rafas. Laga semua kita tahu, perbuatan dan ucapan yang tak berguna, tak ada faedah. Rafas pula kata-kata yang menimbulkan nafsu birahi. Oleh sebab itu, orang yang kahwin menjelang Ramadan ini kena berhati-hati. Jangan sampai ada ke arah itu. Umpamanya sebagai helah, terfikir kalau mengadakan hubungan kelamin di siang Ramadan, berat ini 2 bulan berturut-turut puasa. Lalu dia buat helah. Apa kata kita pakat-pakat berbuka? Bincang dengan isteri,
kita pakat-pakat berbuka nanti habis zuhur. Kemudian kita bergaul lah. Kan kita tidak dikatakan kita jima dalam puasa, kita dah buka dulu. Niat macam itu dah batal dah. Minta maaf, Ustaz tahu ini depan Ustaz semua dah lanjut usia. tak akan buat perkara itu. Sekedar nak beritahu pada anak-anak muda kita. Sebab Rasul memperlakukan orang tua tak sama dengan orang muda. Sebab orang baru kahwin tanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, boleh tak saya cium isteri saya?" "Oh no," kata Nabi, jangan. Kemudian tanya pula satu orang tua dah walansia, warga lanjut usia, "Macam mana kalau saya pula ya Rasulullah?" "Oh, untuk kamu no problem." Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan perkara yang membatalkan puasa. Hadirin dan hadirat, mengingat pentingnya topik ini, boleh tak satu hari kita sambung ini kalau tak habis? Ustaz dah siapkan nota tafsir. Inti minta izin. Minta izin bahagian tafsir. Boleh tak? Kalau setujulah. Kalau tak setuju, kita buat tafsir. Boleh baca sendiri. Tapi Ustaz kira penerangan sampingan ini mustahak. Betul tak? Boleh tafsir? Boleh? Kita sambung nanti? Ya. Okey, terima kasih. Perkara yang membatalkan puasa. Perkara yang boleh membatalkan puasa. Orang yang sedang berpuasa mestilah menjauhkan diri dari perkara-perkara yang boleh membatalkan puasanya, iaitu makan dan minum dengan sengaja. Perkara ini Ustaz kira semua kita dah tahu. Tapi bila ditanya, macam mana Ustaz bila makan tak sengaja? Pernah ditanya di zaman Nabi SAW, "Ya Rasulullah, saya makan, saya tak sengaja." Apa jawab Nabi? Nabi tidak katakan, "Oh batal, kamu kena qada." Tidak. Nabi selalu jawabannya positif. Itu rezeki dari Allah untuk kamu. Cuma kalau perkara itu wajib diqada, Nabi akan sebut di situ. Sebab kaedah menyebutkan haram ke atas Nabi menangguhkan jawaban ketika dihajatkan. Betul tak? Nabi hanya kata relax saja. Itu tandanya itu rezeki untuk kamu. Sebagaimana ada orang yang bertanya, "Ya Rasulullah, dalam Al-Quranul Karim disebut, bila kamu musafir, tidak berdosa bagi kamu untuk mengkasarkan salatmu yang 4 jadi 2 jika kamu bimbang diganggu oleh orang kafir dalam perjalanan." Lalu Umar tanya, "Ya Rasulullah, hari ini kita sudah tidak takut lagi diganggu oleh orang kafir. Apakah ayat itu masih berkuat kuasa?" Nabi hanya jawab, "Ia adalah sedekah daripada Allah. Terimalah sedekah dari Allah." Allahu Akbar. Nabi senantiasa jawabnya menggembirakan. Abu Hurairah, ketika habis salat ada orang yang memujinya, "Sungguh hebat tertib salatmu ya Abu Hurairah." Sebagai manusia biasa, timbul rasa gembira dengan pujian itu. Dia jumpa Rasul, "Ya Rasulullah, saya buat salat macam biasa yang saya buat di rumah, tapi ada orang yang memperhatikan tanpa saya ketahui." Lalu dia puji. "Saya terus terang saja waktu itu saya sangat gembira, ya Rasulullah. Apakah rosak puasa salat saya?" Kata Nabi, "Itu busyra, berita gembira daripada Allah untukmu di dunia lagi sebelum di akhirat." Yang riya itu dari kita, bukan orang punya pandangan. Satu kali lagi, seorang sahabat salat, lalu diganggu pemikirannya, lalu dia tolak gangguan itu karena dia tahu dia sedang salat. Diganggu lagi. Betul tak dalam salat pun ada gangguan daripada syaitan? Banyak. Apa nama syaitan tu? Khinzab. Itu nenek-nenek coba jangan beri nama cucu ya Muhammad Khinzab. Khinzab itu nama syaitan, special syaitan yang mengganggu dalam salat. Lalu sahabat tadi
Setiap gangguan dia lawan, setiap gangguan dia lawan. Dia tanya pada Nabi, salat saya sempurna tak ya Rasulullah? Setiap gangguan saya lawan. Nabi jawab positif. Itu menunjukkan kamu ada iman. Betul tak? Berbeza dengan jawaban para pendakwah akhir zaman. Sikit-sikit tak sah, sikit-sikit tak sah, sikit-sikit. Allahu Akbar. Tidak positive thinking. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika orang yang termakan tadi tak sengaja, dia jawab apa? Batalkah atau itu rezeki dari Allah? Rezeki dari Allah. Tapi jangan sengaja. Allah tahu. Allah tahu. Sengaja tak sengaja. Sedang makan umpamanya teringat sedang puasa. Katakan sajalah, nanti kita lupa. Makan terus. Allah tahu. Allah tahu. Dan hadirin dan hadirat, bila kita dah tahu sedang makan, yang sedang ada itu terlanjur jelah. Tak payahlah kita sampai nak korek-korek muntah dengan sengaja. Ada tak fatwa yang macam itu? Tak ada. Tak boleh. Maknanya, apa yang sudah ada termasuk itu, kita kumur-kumur bersihkan, sikat gigi kalau perlu, selesai. Apa yang terasa itu dimaafkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, jima. Bersetubuh di siang Ramadan membatalkan puasa. Kita tadi dah sebut kafarat orang yang melakukan jima di siang Ramadan. Ada istilah tak sengaja tak? Rasanya tak, rasanya tak. Kalau adalah tak sengaja, konsepnya samalah. Konsepnya sama. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, saya telah melakukan perbuatan itu dalam siang Ramadan. Kata Nabi, kamu mesti puasa Ramadan, puasa 2 bulan berturut-turut. Tapi saya dah tua ya Rasulullah. Orang tua pun buat macam itu. Allahu Akbar. Manalah sanggup puasa berturut-turut mesti. Dan wanita tak disuruh oleh Nabi pula. Jangan tanya mengapa. Yes. Ibu tahu jawabannya, itu rezeki. Ya. Kalau tidak mampu, beri makan 60 orang fakir miskin. Okey. Dia jawab lagi, manalah saya miskin ya Rasulullah. Nak ambil bakul di rumahmu, pergi ke Baitul Mal, isi korma untuk 60 orang makan fakir miskin. Lalu dia ambil, dia datang lagi, ya Rasulullah, nak saya bagi pada siapa? Pada orang miskin Madinah. Ya Rasulullah, tidak ada di Madinah orang yang lebih miskin dari saya. Apa jawab Nabi? Bawalah ke rumah, makanlah dengan isteri dan anak-anak kamu. Betul tak jawaban Nabi positif selalu? Ada saja solusi. Allahu Akbar. Itu Islam. Betul tak banyak tahu tentang riwayat-riwayat ini membuat Islam itu dilihat mudah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, memasukkan makanan ke dalam perut, termasuk suntikan yang mengenyangkan dan transfusi darah bagi orang yang berpuasa. Itu kata para ulama tak dibolehkan. Hadirin dan hadirat, tahu Ustaz, betul tak bagi orang yang ceret-beret, yang makan muntah, selalu dimasukkan makanan atau garam melalui, betul tak? Membuat dia jadi kenyang. Jadi yang dimaksudkan makan dengan sengaja ini bukan melalui mulut saja, boleh melalui suntikan. Hadirin dan hadirat, yang keempat, mengeluarkan mani dalam keadaan karena onani, bersentuhan, ciuman atau sebab-sebab lainnya dengan sengaja. Adapun keluar mani karena mimpi tidak membatalkan puasa karena keluarganya tanpa disengaja. Yang kelima, muntah dengan sengaja karena mengeluarkan makanan atau minuman dari perut melalui mulut. Muntah dengan sengaja karena mengeluarkan makanan atau minuman dari perut melalui mulut, itu tak boleh. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
barang siapa muntah tanpa disengaja, maka tidak wajib ke atasnya qada, dan barang siapa yang muntah dengan sengaja, maka wajib ke atasnya qada. Jadi menjolok-jolok makanan supaya keluar karena tadi tak sengaja, itu perbuatan yang dilarang. Dan bila itu terjadi, batal puasanya. Ustaz tak tanya, batal puasa orang tersebut karena makan tak sengaja atau karena sengaja membuat muntah? Yang kedua, bukan yang pertama. Hadirin dan hadirat, keluar darah haid atau nifas, Ustaz kira ini semua kita tahu. Bila mungkin ada di antara ibu-ibu yang masih datang period, kira-kira 15 minit lagi akan berbuka, terasa bahawa darah haid keluar. Hadirin hadirat khasnya, pastikan jangan buat saja. Apalagi 5 minit lagi akan azan, terasa. Ustaz kiralah semua orang ada pengalaman keluar tak keluar darah haid itu dia tahu. Betul tak, Bu? Maknanya akhirnya dia lihat nanti habis berbuka, ternyata datang haid. Untung tadi berbuka dulu baru nampak. Tak boleh. Tak boleh. Bila dah ada terasa yang menurut biasanya itu haid keluar, segera lihat. Bila tak ada, tak adalah. Bila ada, puasa hari itu batal. Jangan kata sayang. Jangan kata. Itu ketentuan Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketujuh, murtad atau keluar dari Islam. Perbuatan ini bukan sahaja mengakibatkan batal puasanya, malahan menghapuskan segala amal salehnya sebelumnya. Nabi Muhammad, Allah berfirman, Al-An'am 88, walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Seandainya mereka mempersekutukan Allah, niscaya lenyaplah dari mereka amalan yang telah mereka kerjakan. Boleh tak Ustaz gunakan istilah syirik itu mani' syar'i? Yes, dia penghalang amal kita diterima. Dan yang ke-8, juga termasuk perkara yang membatalkan puasa, niat berbuka. Ini yang Ustaz jelaskan tadi. Barang siapa yang berpuasa lalu ketika sedang berpuasa dia berniat untuk berbuka, maka batallah puasanya walaupun dia tidak makan atau tidak minum sesuatu. Niat adalah salah satu daripada rukun-rukun puasa. Oleh itu, jika niat dibatalkan dengan sengaja, yaitu berniat untuk berbuka, maka batallah rukunnya. Dan bila rukun batal, maka puasa batal. Adab-adab puasa. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, adapun adab-adab puasa, pertama sekali melambatkan sahur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz tak usah bacalah, jelaskan sahur nama makan atau nama waktu? Nama waktu. Arab lebih dekat dengan istilah English daripada Melayu. Petang Melayu berakhir dengan azan maghrib. Betul tak? Tapi evening, petang juga maknanya. Betul tak? English sampai jam 9-10. Itu dalam bahasa Arab masaan. Bukan masak memasak. Masak. Masaan lawan dari sabahan. Sabah itu subuh, pagi. Masaan itu petang. Sebabnya dalam bahasa Arab, malam, orang Arab punya 3 istilah. Sepertiga pertama malam dari maghrib hingga sekitar jam 10 itu namanya masaan. Yang kedua 10 hingga jam 2, jam 3 itu namanya nisful lail. Nisfu maknanya tengah, macam nisfu Sya'ban, pertengahan Sya'ban.
nisful lail maknanya midnight. Dan dari jam 3 hingga azan subuh itu yang dipanggil sahur. Sahur. Oleh sebab itu, pastikan kita makan sahur dalam waktu sahur. Jangan sahur jam 12. Cuma sahur yang paling afdal, selain sepertiga akhir, makin dekat dengan azan subuh makin afdal. Itu maknanya mentakhirkan atau melambatkan sahur. Melambatkan sahur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, bukan baginda, seorang sahabat yang bernama Muaz bin Jabal pernah menceritakan, aku pernah sahur bersama Nabi. Nabi sahur. Nabi mengakhiri sahurnya, jarak berakhirnya sahur Nabi dengan azan subuh sekira-kira baca Quran 50 ayat. Kalau 50 ayat ini biasa kita boleh baca dalam 20 minit. Hari ini pula 50 azan subuh. Berakhirnya Nabi punya sahur jam 5:30. Boleh tak? Lebih kurang macam itu. Lebih kurang. Hadirin dan hadirat, di antara kelebihan melambatkan sahur apa dia? Kita boleh salat subuh awal waktu. Betul tak? Sebab bila kita sahur jam 4, lalu tidur, memang jawabannya jam 9 bangun. Tidur dalam keadaan perut kenyang. Ini lagi-lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam satu hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Tolong ikuti, la yazalun nasu bi khair ma ajjalul fitra. Maaf, itu dalam hadis yang lain itu tentang berbuka. Yang Ustaz masih ingat hadisnya macam ini, la yazalu ummati bi khair, umatku senantiasa dalam kondisi yang baik ketika berpuasa, selama dia mengamalkan dua perkara, lambatkan sahur dan cepatkan berbuka. Itu dia asasnya mengapa kita disuruh agar sahur agar dilambatkan. Jangan lupa hadirin dan hadirat bersahur. Sahur bukan saja membawa berkat. Tolong ikuti, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Bersahurlah kamu, sesungguhnya makan sahur itu membawa berkat. Bukan saja membawa berkat, pahala yang banyak. Di antara pahala yang banyak itu antara lain Allah dan malaikat berselawat ke atas orang yang makan sahur. Tolong ikuti, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Bukan saja kelebihan bakal didapat, bila tidak sahur kita akan luput fadilat tersebut. Tidak sahur juga membawa makna puasa kita menyamai puasa Yahudi. Al-faslu baina siyamina wa siyamil yahud aklatus sahur. Pembeza utama puasa kita dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Yang kedua, yang lebih tepat itu bukan Yahudi, Ahlul Kitab. Tolong ikuti hadisnya, faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab aklatus sahur. Perbeza utama antara puasa kita dengan puasa ahli kitab, tentu saja ahli kitab ni Yahudi dan Nasrani, adalah makan sahur. Yang kedua, hadirin dan hadirat, yang kedua, segera berbuka. Segera berbuka. Ustaz kira kita bolehlah rehat sebentar? Boleh? Nanti kita sambung lagi, insya-Allah sampai tamat. Tamat asar lah kita. Cuma kalau Ustaz boleh sedikit
maklumkan pada hari ini Ustaz nak beri bapa-bapa hadiah. Mau tak? Al-hadiyatu la turad. Kata Nabi, hadiah jangan ditolak. Tun Zaitun mungkin jangan diedarkan sekarang. Kita cadang, tak teruskan, betul tak? Boleh ya? Kalau diedarkan takut jemaah lupa bawa nanti nota minggu depan. Ustaz tak beri hadiah dalam bentuk borang sebenarnya. Bukan borang untuk kahwin lagi, bukan. Macam tahun lepas Ustaz juga buat borang untuk bantuan sekolah yang Ustaz bina di Batam. Tak perlu kita pulangkan sekarang. Kita masih ada lagi 2 Isnin insya-Allah. Ini borang ini isi macam biasa dan boleh dipulangkan minggu depan atau minggu berikutnya. Itu saja yang Ustaz nak sampaikan. Kita rehat sejenak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.